Tabi begulai baru kitai peninga semua ba tusun ke sekali tu iya nya tusun 39 Ensera Nyabur Sebayan ke menua Lubang Ribut. Diatu udah datai di menua Lubang Ribut lalu tetemu ke rumah panjai orang ke benung tasah. Au ah ke dikayau bala Raja Labung Sengkabung bebaju besi. Labung sida nyelai nang tau ular memagang. Enggi Raja Labung besengkilung ke labung ular tedung. Nya alai, nyabur sebayan ke belanda ngema lelaki siku. Dia da lelaki nya balat amat bakal. Ba belakang iya abi tumbuk derasuk orang ngena sangkuh. Lalu ba dada iya bisi mega bekau depantap ngena duku. Nyemila ila abi nya. Tang laban iya udah dema nyabur sebayan pelaba ka aku ngasuh iya enda mati. Em. Nya alai, lelaki nya tadi bendar amat mengkakai semua lebuh maya ke debai nyebur sebayan belanda. Napat ke agih langkau. Em, ke endur ke patut endur orang engkah umpang. Orang ke indu, orang ke anak mit enda nemu ku agi nadai nyalah pampul sabak seradak sida iya nengah munggu. Nya alai endu Benang Mas enggau endu Ilam. Seduai iya sama bela besaup betulung ke bala orang ke indu. Sida ke ika datur seduai iya. Datai ba tuchung tanah siti au bukit nya baru sida iya berasai lantang. Ari jauh amat tanya ba dui-dui. Indu siku berai sinu ngenang. Munyi tu jaku iya. Tebunsa merinsa ba menua kitai. Aye ada apai ke udah lama dulu pegi ngejang lelang kita enda meda pemerinsa kami ke diau di menua lama kitai. Nyu baka ukai menua tanah terutu sebun ambun agi metu deh apai datu meh indai. Lela naya midang membala kita beambi ambi pangan diri. Iya ke agi idup ke begulai sejalai enggau kami udah ga diambi kita. Tu baka tudah diri nadai agi keresa. Lari ke tanah diri lari ke rumah diri empu. Enda ga ngawa kapa sayau kereta nya. Tang ke sayau ke seput mua kita ke udah kala begulai enggau kami. Eh deh wai laki ngarap ke dia agi idup. Tudah diri lempung endar ga kaki bangat enda ulih ga tubuh nyaup. Nyaup kita ke benung betajah bepantap bebunuh pangan diri. Kedudi hari ti kitai begulai ti bisi anak telesak. Enda aku malu madah kita ngetan ke menua. Asap nya ke agi dipeda. Bekenya mati aku. Baka asap nya baka api nya. Tu meh ke dipadah ke aku ila ngagai peturun kedudi hari. Pia deka indu nya nyabak menyadi bala bukai siku-siku mega nyabak beberap pangan diri. Nya alai mansang da indu siku udah ibu udah ibu tuai rumah. Enda ibuh nyebut nya agi arap ke bala ke lelaki idup magang. Nya alai peninga nya meh indu nya bini tuai rumah. Bini tuai Galong ke Bukir Kong. Ha, sempat iya enggau orang lari laban iya sebedau bendu Benang Mas enggau Endu Ilam ke ngenatai kediri empu. Iya dulu menyadi bepadah ngumpul orang ke indu, orang ke biak lari ngagai bilik ke muak ke hari lei. Nyadi orang ngangau ke iya tu tadi indai Usin. Ha, bini tuai Galong. Nama bini tuai Galong tu tadi Resat nama iya. Huh. Nya alai sinu endar ninga jaku Resat maya nya tauka indai Usin. Apu terutu magang ai mata bala ke ninga iya ke bejaku. Laban nyabur sebayan ke dudi agi laban iya ke ngema siku nya, nya baru iya ngenatai ke terimpu. Tekenyit bala orang ke indu nya meda iya ngesan ngema siku. Indai, indai tuai rumah. Nasit amat Igat Usin nya debai temuai. Nyu belanda deresat menyadi au bini tuai Galung. Merap tubuh nyabur sebayan. Apo nasit meh kita di anak temuai baka petara kita ngenatai kediri empu. Nya meh menyadi nyu beterutu dai mata iya naya. Meda tubuh anak iya ke benama Usin balat amat bakal maya tu. Nya alai Usin ke ngetat kediri empu pedis endar iya lalu bejaku ngagai indai iya Resat. Kendas ai mata indai endang ke aku ke balat ari nya. Aku agi ulih ninga jaku apai enggau orang da tanju. Arap ke apai agi idup. Apai bekelakar enggau Raja Labung agi ulih ninga aku. Agi aku idup indai Usin tu. Ti ku agi idup ila meh sida Raja Labung nya ngasai ke. Nya alai ngagai bala kita ke indu bukai. Titih ke menyadi ke ngema aku tu laban aku ulih ngasaika orang manah tu. Iya ke enda dikelala kitai tu orang manah tu. Menyadi aku ke ngema aku bai kami menyadi kini ketuju ati kita amat meh kami semenua tu idup. Buji orang lelaki nadai agi dipeda. Semina orang ke tuai enggau aku ke biak agi ke bedau. Nya alai peninga reti iya Usin tu tadi anak tuai rumah Galong ke Bukir Rekong agi idup. Iya anak tuai rumah. Betul orang ke debai nyabur sebayan. Nasit endar. Nya alai nyabur sebayan lalu nempap uduk dua iku. Ke duduk nunda orang. Nyuba balik deh seduai dua nya tadi. Nya. Nyu nyu tekenyit bala mensia dia meda uduk dua iku nyu bebali orang ke dekala dekelala sida iya semenua. Nya malit endar sida beratika. Endai. Seduai dek nya apai ngumbang. Seduai ngumbang. Pia dek ku orang bukai tekenyit amat. Meda ngumbang enggau apai ke bali nyadi uduk diatu bebali baru nyadi mensia. Nya baru seduai nembu diri empu dajih ke nyabur sepayan bebali nyadi uduk. Atai mutai neh ngalit ke ati. Dia deh nyabur sebayan iya lalu nyepu ke abus burak nya tadi ngagai semua orang. Ngambi enda ngingat ke sumpah nya. Tekala nya orang nya asai ke bemimpi memagang. Nya nyundai ingat kedua iku nya tadi ke udah mali nyadi uduk. Nya meh seduai bejaku kemaya meh kenuai nyadi uduk sereta begulai enggau kita au pia. Engka meh pia ku jaku nya alai utai nya nyu tepulai baru meh nyadi enda sida nemu. Orang Panggau tu nemu aji iya. Tuchum endu benang mas malik ngagai aka iya nyabur sebayan. Huh. Ke nya metua aka anang ba aku aja pemintar. Ni alah mimit utai aku belama-lama ke ngatur. Pia ku endu benang mas. Nya alai endu benang mas ke dipeda orang depalik sida iya lebuh maya sida ke tusah di rumah panjai enda sida merati ke endar menyadi nya diatu baru sida iya meda lebuh dituchung bukit meda indu bajik endar. Nya alai mansang indai Usin tu tadi deh bini tuai Galong. Nya iya mega lalu merap endu benang mas. Sapa dia anak? Mua ga manah baka ke depansap. Petara kita tu. Iya mega lalu nginsit ngagai endu Ilam. Sapa di endu ke udah nyaup nulung kami menua. Badas amat kita endu gaya gaga Petara. Engka kita tu meh Petara ke ngibun kami ke ngelama tu. Nya alai endu Benang Mas. Iya lalu bejaku ngagai bala bukai. Ila meh kitai berandau ke nya, kita benung tebunsa merinsa. Apai Ngumbang bai sida iya ke langkau kin ke Apai Ngumbang. Bai memagang. Pia deh ku jaku. Nya alai leka ke kitai menyadi sida ke begadai-gadai nyingkang kaki napat ke langkau Apai Ngumbang. Ngerti nya indai Ngumbang ke din ke bedau tinggal din ke nguan umpang. Nya alai dikenang kitai menyadi leka kitai bantang tu sida ke bejalai tu baik kita udah nemu sida tu ke agi idup. Aa. Bisi ke tubuh enti dikira neh enggau anak mit semua tubuh 30 bisi sida tu idup. Ketuai ke indu, indu mayuh amat enggau anak mit. Nyengkaum usin empu tubuh 30 bisi idup. Nya alai kitai ngenang diatu penatai pengayau Ranggi enggau Nyandau Batu Ilau. Orang bejalai seduai semudah nyerara diri empu ari nyabur sebayan. Nya meh seduai tu tadi enda betemu enggau penatai ngumbang enggau apai laban ngumbang enggau apai nya nyelawit pejalai seduai napat ke rumah panjai ngerintas ke diri empu enda nengah jalai lama. Nyadi Nyandau Batu Ilau enggau pengayau Ranggi tu nitih ke bekau jalai lama kelia orang nya agi bumai agi nempalai agi betemuda berimba ke menua nya dia. Kenapat ke langkau lama sida pai ngumbang. Nya meh seduai lalu datai diserarai kaki lama temuda nya. Agi badas langkau. Agi manah dipeda seduai hari baru. Haa. Engka bisi kebuah kini nama kebuah pengumbang agi ngetan ke langkau nya. Nya alai, lebuh seduai ke datai ari baruh, dia deh nyandau ngasai ke terimpu angat, iya lalu betipuk semua. Nyadi pengayau Ranggi enda entu tetan asai ati ka endar iya empat betemu enggau anak iya Umpang. Enda lama aka pia ko pengayau Ranggi, katas ketua. Sinu ke anak tua. Nya alai seduai lalu nyingkang begadai nyentuk ke seduai datai de kaki tangga. Enda tak besai tangga nyadi enti tujah orang ke berantu patah tangga nya. Huh. Semina ke ngena batang utai ke mesai lengan. Iya ke nya pendiau mensia. Ukai agih titi orang ke besai tubuh baka sa enggi ngusa. Enda ibuh sebut ke ke orang Panggau menyadi dini nya. Nya men seduai tu tadi tak sekali singkang seduai iya enda ngindik tangga. Duai lalu datai ditanjau. Nya alai indai ngumbang ke ngasai ke tanjau bisi berenggut dasai ke iya. Nya. Nya maya tu tadi angkat. Laban ninga utai ke kenyu bemunyi kati ku enda munyi langkau. Angkat iya tadi lalu ngerebak ke pintu. Nyut kenyit teduduk dendeng ngumbang. Meda tubuh lelaki dua iku tegap besai amat. Iya ga seduai dua nya nangkin duku ga dah. Nya minai ngumbang menyuk beli nyadi au ba kensera amat tenyut tekemi iya. Ba kain iya empu sinu endar tekenyit meda nyandau Batu Ilau enggau pengayau Ranggi ga tubuh seduai tekap mata ga mangah gamal dipeda. Ooh pengayau Ranggi menyadi anang ne. Takut kitai meda iya. Huh ari suba chara pengayau Ranggi enda ga baka mua aku menyadi mantang nya enggai ku laban nya ngenakut ke orang. Nya alai nyandau betul ilau. Berumban iya nyebut, Ibu anang nangi, anang nangi ibu, anang takut. Bisi kebuah kami duai kitu, nyamai nyebut enggai ke diluput. Nya lapa dah. Sepi udah nyebut sebayan madah anang ngasuh orang tekenyit. Tang nadai mega ku enggau, keni ku nagang nya tekenyit dah. Nyundat pansut ke jaku nyu bepupu utai ke pansut ari mulut indai ngumbang maya nya. Nya, nyu asai ke besintak magang tubuh iya. Nemu nyandau berumban nyandau menyadi, iya lalu ngangkat ke indai ngumbang, enggai ke indai ngumbang tu tadi nyu abis luput. Dia lalu diri kiai amat. Nyu dulu ngidup ke indai ngumbang, dipurus dada. Anang takut ibu ukai munsuh kami duai tu ukai. Kami duai apai nyin, apai nyin ke patut didup ke nya. Apai nembiak ke jaga di nya ukai munsuh ke meda ukai. Nya baru indai ngumbang ulih nuduk kediri empu. Nyu puchat gamal iya peninga. Nya enda tepansut ke jaku empai ulih bejaku. Nya menyandau Batu Ilau. Iya ngengkah ke tubuh indai ngumbang besandih ke iya tang pengayau Ranggi menyadi iya enda jugau. Iya lalu napat ke anak iya Umpang maya nya lalu deberap iya Umpang menyadi enda berasai tenyabak iya sinu amat. Datai aku anak datai aku. Jauh penatai aku dom jauh. Bepuluh taun aku enda begulai ngudi dom. Enti apai datai, indai mega tetap datai. Chelak ke mata deh anak ku empang. Minta ampun aku ngeleka ke dei. Ari di ada dei enda kala ngasai ke penyayau. Ke diberi aku ngagai dei. Penatai idup ke sekali tu, aku deka meri semua tu ngagai dei. Datai aku tu, datai aku anak. Pechelak ke mata dei ngai kumbai dei bula. Tua apai dei nyandau batu ilau sama bisi anak ngambi dei pulai. Nya alai peninga. Ninga nyawa nya umpang asai ke kala ninga orang ke bejaku munyi nya. Bekerebak ke umpang mata iya begadai-gadai. Semina ulih muka mata iya aja. Iya lalu narit ketubuh diri empu enggau bebendar. Tu memaya iya ngasai ke berap diri empu maut rekung apai iya. Ai mata umpang labuh bekeberai. Iya lalu bejaku. Nasib iya datai apai. Enda ngawa apai. Amat maku idup. Ni indai aku. Dei nyebut indai datai. Ni indai aku dah. Nadai meda indai aku. Terutu ai mata umpang naya lebuh ngasaika berap apai iya pengayau ranggi. Nyandau Batu Ilau lalu ngambi lengan sepiak umpang. Balat amat tubuh umpang bakal depusin keribut. Depuput keribut maya nya peninga. Ari jauh mega sida iya ninga ari langkau orang ka natai kediri empu. Datai indai diumpang anang dirau umpang. Nya indai di enda lama agi datai. Danji Panggau Libau Umpang enda kala bula ke semaya. Sigi enda rumbau. Enti apai di datai, indai di tetap datai. Tu semaya ba Danji Panggau Libau. Pemerinsa, ai mata ke labuh naya, darah ngemasah ke tanah. Tuchum ketawa nya meh rempah pengidup dalam ensera siri Danyi Panggau Libau. Umpang mit gerasi ngasu tisi langit iya deka betemu enggau pengayau Ranggi enggau indai iya mega. Nya alai teruska enggau ensera siri Danyi Panggau Libau. Kena dinga kita kena kitai ngerindu ka ati. Enggau tu mupuk dulu aku peninga. Terima kasih semua.